Gara ti gbata ti Pisa ayeke mbeni ndo ti tiningo tere ti awadengo yaka ti gbata ni na akete kodro so angoro lo. Na le ti gara so, lo yeke wara ale ti kobe so alondo na gbe ti sese, akube ti kasa nde nde, anyama ti ngonda na afini susu ti ngu ti gbako. So ti fa atene buku ti siriri na ti dengo songo ti lango 6 ti nze ti Porindiki ti ngu 2019 aga taa-tënë biani na ya ti kodro. Gbenyo-gbia so abaa tënë ti konomi nga na lo so abaa tënë ti maingo ti akete kodro asi na gbata ti Pisa so amolenge ti kodro ni ayamba ala na ngia na be. Gbenyo-gbia Félix Moloua na mungo tënë afa na amolenge ti kodro ti Pisa so ngoi ni na ndembe so ayeke titene amu maboko na ala na lege ti amasini ti fâ yaka akono tënë ti maingo. E baa na azo ti berengo mingi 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 na iri ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra. Ala hinga mbi yeke ti mbi zo ti fango yaka, mbi ga zo ti fango yaka. Fadeso mbi yeke na ya ti groupement so, coopérative ti Ndangala. Ala hinga comment mbi gue daa. Ngba ti atene mbi lani atene tongana amu ngongba ti nzo amu na apopulation, ala fâ yaka ni, ala wara ye ti peko ni pepe. Ala ga, ala sara kua ni, gbike ahon ndo ti ala me warango ye ti peko ni ayeke daa pepe. Mbi pika mbeni lani patara na ita na ngambe ti mbi Fezouré na DG ti Usaka. E pika patara, e ma tene mbi lo tene, Monsieur le ministre, tongana e ga na nzoni nguangua si e mu na population, population ayeke wara nzoni na peko ni. Touadéra atene e ga ti na ni, e baa ni e ga ni o, e mu tracteur e ga ni. E peut ti ga na mbeni encore si tongana e tara ala e baa ye ti peko ni. Donc e yeke na tënë mingi tenengo ni ape. E hunda e tene ala gbu ni, e yeke mu na ala na mbeni ndo. Mo yeke gi so kungba ti kua ni. Mo vo ni si mo ga ni, e ga ni so e mu senge. E yeke mu. Na pekoni, awakode kua tënë ti pialo ti yaka ti ndio amu tënë ti fa nzoni so pialo so ayeke ga na ni. So e ga ge so, e ga ge ndali ti nyen? E ga so titene e fâ yaka ti ndio na tracteur. Mbi pense ala baa tracteur ni so fade ahon so. E kusala so e ga ti sara so ayeke kota kusala mingi. E commencé ni na mbage ti Dangala. Kua ti ndio so e ga na ni na ala so ayeke titene ala wara amillion laa. Il faut ala sara na ngia ape. Parce que tracteur so ala baa so ayeke ga ande titene afâ le ti yaka so. Azo ti ACDA ayeke sara ande kua na ala ti za agroupement na sese. Après acoopérative ti ala so ayeke mu na ala ndara titene ala sara na kua. Mais ambeni akua ayeke so il faut ague afâ yaka, il faut azi asaleté na gbe ni, il faut l'heure ti fango asi na mbeni tango aproblème ti anyama ayeke so, il faut azo titene atuku yoro daa, mais il faut ajeune asara ngia na kua ape. Parce que gonda ti mosoro so Nzapa amu na azo kue na ndö ti dunia so ayeke gi tënë ti yaka so. Kota wahinda ti ndokua ti Usaka, pakara Hariri, so ayeke na li ti pialo so, afa nga nda ti pialo so na amolenge ti gbata ti Pisa. Ministre ti agriculture na ministre ti plan amu na e maboko mingi. Atene non, ye so e yeke sara so ayeke permettre na ala titene tongana apartenaire aga, ayeke fa na ala a-exemple. Parce que ye so ayeke passé na ya ti kodro ti e so ayeke nyen? C'est que amunzu so, ala yeke na nginza mingi. Ala yeke na nginza baa ni, ala yeke ga na kodro ti e so, ala yeke ga na baa ti nginza. Mais ala ye baa ti ala réalisation ti e ape. E acentrafricain so, e yeke sara ye oko ape. Aprojet ayeke daa mingi, nginza ayeke daa, nginza ayeke baa ni. Mais titene mo zo mo wara nginza wala mo yeke wara financement, il faut que mo poser acte. Il faut que mo sara mbeni ye si partenaire wala banquier wala lo so si lo yeke na nginza, lo peut titene lo sara confiance et puis lo za nginza ti lo titene ala sara kua na. Bon, E mu façon constat ni tene non, e doit ti sara ye so atene projet pilote. Ni laa si e za trois coopératives ti Ndangala, ti Bimon, et puis na ala ge. Ayeke nzo oko ape. USACA ayeke vulgariser culture ti nzo. Mais Palme d'Or, mbi pense ala kue ala hinga Palme d'Or. Parce que Palme d'Or ayeke na ndö ti ala ge. Et puis na année so e décider titene e vulgariser ye so a iri na tene plantation villageoise. Donc mbeni kua déjà a commencé na azo ti ACDA. Mbeni technicien ti ACDA lo est placé actuellement na e na Palme d'Or kâ, kua ti lo ayeke titene lo sillonner na ya ti avillage. Tout la laisser dans un premier temps. E ke commencer na mbage ti la laisser. Donc chaque village adoit ti sara au moins minimum, hein, 10 hectares. 10 hectares so ala laa ayeke sara ni, ayeke Palme d'Or laa asara ape. Palme d'Or ayeke ga ti lo gi na aplan ni, ayeke mu mo, ayeke na mo façon titene mo sara entretien, mo suivre kua ni, parce que mbi pense ala so ge so ala pedu tongana, ambeni apedu tongana amolenge ti mbi, ambeni apedu tongana a-ita ti mbi, mais surtout ababa na amama laa mbi ti sara tene ala so. Kodro so ayeke ti e kue. Mais problème ti e ge so ayeke nzara. Nzara laa ayeke fâ zo ge so ahon même ngombe. Nzapa amu na e toutes les conditions. Sese so e yeke na ni so, azo ayeke rêver. Ambeni akodro ayeke daa so ala yeke vivre na ya ti sécheresse. Ala peut ti lu yaka ape, ala peut ti sara ye ape. Mais na e ge so, e yeke na acondition ni kue. On a le sol, on a la pluviométrie, on a le taux de chômage le plus élevé et surtout le pays le plus affamé. Centrafrique actuellement so ayeke le pays le plus affamé au monde. E doit titene e poser acte si façon e solliciter appui ti apartenaire. Ala mu exemple ti monsieur représentant ti BAD. Na année passée so lani e gue na Ndangala so, azo ti BAD ada ape. Partenaire oko ayeke daa ape. Gi gouvernement na USACA. Mais comme ala baa ye so ala na tene concret. Parce que donc e laa e yeke poser acte ape so, e peut ti solliciter partenariat ni na zo. Il faut mo iri lo, lo ti BAD so, tongana e ti faire déplacer lo so, il faut e fa na lo mbeni ye. Si lo gue lani na Ndangala lo baa, lo ma, azo a expliquer lo kâ, courage amu lo. Bon, actuellement laa lo toka tracteur. E laa e gi za ye so caterpillar, mbomboro machine so tene asara défrichement, si tracteur a commencé sara kua. Mais tongana kekereke ala sara kua bien so, tracteur ayeke ye oko ape. Ala so ala yeke na baa ti nginza, azo ti BAD so mo baa so, nginza ti ala ahon ndo ni. Mais ayeke na e titene e pusu azo ti BAD tene BAD a aider e. Tongana e laa e sara effort, e yeke wara pekoni. Tongana e laa e sara effort ape, donc après c'est de notre faute. La balle est dans votre camp. E ga na apendere asemence so, e ga na amachine, e signer partenariat na a-ita ti e azo ti ACDA titene aga afa na ala wango ti kua. Et puis bon, il y a pas de raison. D'ici 3 mois wala 3 mois et demi, e yeke ga encore ge, e yeke sara matanga. Mais ti so ayeke ga ande so, ayeke matanga ti vongo anzoni. Donc ala yeke wara nginza. Et puis il faut que ala préparer na e akangoya, akobe titene e na ala kue e sara matanga ni. Bismillah, singira. Akota zo ti gbata ti Pissa, mbrimbri kota komanda ni, amokonzi gbata nga na amokonzi ti avaka akiri singila mingi na ala so azia pialo so na sese na tapande ti kodro ti Ndangala. Ye so laso gouvernement aga ti sara ge ayeke tongana mbeni mato so ayeke na kodro ti e. So atene tongana mo ga ti sara fini konza, ayeke nzoni mo zia ngbe na konza na sese si mo lekere fini konza na ndö ni. Berengo so biri ati, zo kue akura fade atene apendere ye ape ga na berengo ape. Laso a-ita ti e ti USACA, a-ita ti e ti BAD, ministre ti plan, ministre ti agriculture, akota atechnicien kue ayeda atene gi ndo so lani Bokassa asara yaka daa, e ga ti sara yaka ni daa. Mbi pense tene mingi ayeke nga daa ape, ti mbi aye titene mbi mu gi na ala nzoni gango na sese ti berengo. Et projet ni ayeke réussir, Excellence Monsieur le Ministre. Projet ni ayeke réussir. Ita ti mbi Raed ti USACA, mbi pense e na mo e pika lisoro mingi nda ti plantation villageoise ti palmier à huile. Mbi pense kua ni kue, yaka ti nzo, yaka ti mburu, fadeso so ministre ti agriculture azi lege na e lani. Na lege ti kusala ti loso, e gue na loso na fao mingi. Et puis ita ti e Raed a aidé e mingi na ya ti so. E wara nginza lani mingi na fao na lege ti kango ngbonga ti loso. Est-ce que e ta tene ape? Ni laa si mbi tene tënë nga daa ape, Excellence. Ala kiri atene na gbia ti kodro atene population so ala yeke baa ala so ayeke na peko ti lo. Ti laso ayeke mbeni matanga ngia na be mingi. Ye so si baa afani mingi. Akomanse na babâ ti akota ti fa yaka na kpoka. Abadengo na kpoka ayeke pasi, ague akono ape. Mais tongana e ma tënë ti projet so ayeke ga so Issaka aga tene asara ka ti nzo na tracteur, e baa atene mbi vene. Aga tongana mbeni mosuma. Mais tongana e baa laso na le ti e, akota zo aga. E baa démonstration ti tracteur so e tene oui, ayeke tongana mbeni rêve so aga taa tënë laso awe. Donc ngia ayeke na be ti e mingi. Teti so e baa laso tracteur aga tene e fa yaka na tracteur, e za kpoka nde si e fa yaka akono. Si e wara gba ti le ti kasa si e ka e wara nginza. Et puis même na peko ti so si aye so akpale so asi mbage na mbage so, e yeke tongana azo so ayeke na ya ti bingo. Mais tongana laso, tongana gbia ti kodro adabe ti lo na e ti tokua na e angungu ti kobe, atokua na e amachine ti mu maboko na e titene e sigi na ya ti yere so e yeke baa pasi. Zango amolenge na école kue ayeke ngangu, tënë ti mosoro ayeke ape. Même ti kai kobela na tere ti e vraiment ayeke ye ti vundu. Mais za si Nzapa so ayeke Nzapa ti yayu aza tufa ti lo ngangu na ndö ti gbia ti kodro. Be ti mbi ayeke na ngia. Be ti mbi ayeke na ngia. Za si mbi tene tufa, tufa, merci, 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 merci na kota ye so laso ala sara na e. Za si Nzapa abénir ni. Be ti e ayeke na ngia tënë ti e wu pono mingi na sarango kua na koka na nzenze e mbeni. Des fois so e yeke payer même atemporaire daa asara, mais ala sara alingbi ane ape. E yeke sara e kuku, e labourer sese e oko e oko, mais tongana laso Nzapa asara si ala ga na e na amachine na angungu aye tene e sara ni na sous forme ti groupement. Ngia asi be ti e ti kiri merci na Nzapa tënë ti pialo so ala za na sese. E yeke ku titene na ya ti nze ota nze osio population ti ge awu pupu ti wara gba ti nginza. E aministre aga amu wango mingi. Wango so gbia ti kodro amu na ala titene na population. Wango so premier ministre amu na ala ti ga titene na population, me apopulation ayeda. Na ala gue baa kua so ayeke sara. Kua ni ayeke ti kpoka encore ape. Kua ni so ayeke ti amachine so ayeke zi sese na nduzu na ala, ala yeke leke ndo ni na concours ti ada ti lu kobe ni si ala wara anzoni akobe. E mu merci mingi ma ti maboko so gouvernement apika li ti lo so awara ti mu na population ti fâ yaka akono. E mu merci mingi na abailleur, ala so amu defa nginza na e, ala mu agbakuru na e sara kua titene ala ngba lakue ti aider Centrafrique titene e sigi na ya ti yere.